Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. От Матфея Святое Благовествование. Все предано Мне Отцем Моим, и никто не знает Сына, кроме Отца, и Отца не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть. Придите ко Мне все труждающиеся и обремененные, и Я успокою вас. Возьмите иго Мое на себя и научитесь от Меня, ибо Я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго Мое благо, и бремя Мое легко. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа, Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоею избави мя и изми мя, приклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя. Буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища, еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое еси Ты, и имени Твоего ради наставиши мя и препитаеши мя. Изведеши мя от сети сея, юже скрыша ми, яко Ты еси защититель мой, Господи. В руце Твои предложу дух мой, Избавил мя еси, Господи Боже истины. Возненавидел еси хранящия суеты вотще, аз же на Господа уповах. Возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрел еси на смирение мое, спасл еси от нужд душу мою. И неси мене затворил в руках вражиих, поставил еси на пространне нозе мои. Помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеся яростию ока мое, душа моя и утроба моя. Яко исчезе в болезни живот мой, и лета моя во воздыханиих, изнеможи нищетою крепость моя, и кости моя смятошася. От всех враг моих бых поношение, и соседом моим зело, и страх знаемым моим, видящии мя вон бежаша от мене. Забвен бых, яко мертв, от сердца бых яко сосуд погублен. Яко слышах гождение многих живущих окрест, внегда собратися им вкупе на мя, прияти душу мою совещаша. Аз же на Тя, Господи, уповах, рех: Ты еси Бог мой, в руку Твоею жребии мои. Избави мя из руки враг моих и от гонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостию Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивии и снидут во ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведнаго беззаконие, гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоея, Господи, юже скрыл еси боящимся Тебе, соделал еси уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыеши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа, покрыеши их кровию от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Свою во граде ограждения. Аз же рех во исступлении моем: отвержен есмь от лица очию Твоею. Сего ради услышал еси глас молитвы моея, внегда воззвах к Тебе. Возлюбите Господа, вси преподобнии Его, яко истинным взыскает Господь и воздает излиши творящим гордыню. Мужайтеся, и да крепится сердце ваше, вси уповающие на Господа. Господи, прибежище был еси нам в род и род, прежде даже горам ни быти и создатися земли и вселенней, и от века и до века Ты еси. Не отврати человека во смирение, и рекл еси: обратитеся сынови человечестии. Яко 1000 лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, иже мимо иде и стража нощная. Уничижени их лета будут, утро яко трава мимо идет. Утро процветет и преедет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезохом гневом Твоим, и яростию Твоею смутихомся. Положил еси беззакония наша пред Тобою, век наш в просвещении лица Твоего. Яко вси дни наша оскудеша, и гневом Твоим исчезохом. Лета наша яко паучина паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множия их труд и болезнь, яко прииде кротость на ны и накажемся. Кто весть державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость уисчести? Десницу Твою тако вскажи ми, окованныя сердцем мудрости. Обратися, Господи, доколе, и умален буди на рабы Твоя. Исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся. Во вся дни наша возвеселихомся, за дни, вняже смирил ны еси. Лета, вняже видехом злая. И призри на рабы Твоя и на дела Твоя, и настави сыны их. И будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчея, от словесе мятежна. Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обырет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяча и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоима смотриши и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благо есть исповедатися Господеви и пети имени Твоему, Вышний, возвещати заутра милость Твою и истину Твою на всяку нощь, в десятиструннем псалтири с песнею в гуслех. Яко возвеселил мя еси, Господи, в творении Твоем, и в делех руку Твоею возрадуюся. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, зело углубишася помышления Твоя. Муж безумен не познает, и неразумлив не разумеет сих. Внегда прозябоша грешницы, яко трава, и проникоша вси делающии беззаконие, яко да потребятся век века. Ты же Вышний во век, Господи. Яко се врази Твои, Господи, яко се врази Твои погибнут, и разыдутся вси делающии беззаконие. И вознесется, яко единорога, рог мой, и старость моя в елее мастите. И воззре око мое на враги моя, и востающии на мя лукавнующии услышат ухо мое. Праведник, яко финик, процветет, яко кедр, иже в Ливане умножится. Насаждения в дому Господне, во дворе Бога нашего процветут. Еще умножатся в старости, мастити и благоприемлющи будут. Да возвестят, яко прав Господь Бог наш, и несть неправды в Нем. Милость и суд воспою Тебе, Господи, пою и разумею в пути непорочне. Когда приидеши ко мне, прихождах в незлобии сердца моего посреде дома моего. Не предлагах пред очима моима вещь законопреступную, творящия преступление возненавидех. Не прильпе мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, оклеветающего тай искреннего своего сего изгонях. Гордым оком и несытым сердцем сим не едях. Очи мои на верные земли, посаждати я со мною, ходяй по пути непорочну, вси ми служаше, не живяше посреде дома моего, творяй гордыню, глаголы неправедны не исправляше пред очима моима. Во утря избивах вся грешныя земли, еже потребити от града Господня вся делающия беззаконие. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Да речет убо дом Израилев, яко благ, яко век милость Его. Да речет убо дом Ааронь, яко благ, яко век милость Его. Да рекут убо вси боящияся Господа, яко благ, яко век милость Его. От скорби призвах Господа, и услыша мя в пространство. Господь мне помощник, и не убоюся, что сотворит мне человек. Господь мне помощник, и аз воззрю на враги моя. Благо есть надеятися на Господа, нежели надеятися на человека. Благо есть уповати на Господа, нежели уповати на князя. Вси языцы обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обышедше обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обыдоша мя, яко пчелы сот, и разгорешася, яко огнь в тернии, и именем Господним противляхся им. От ряновен превратихся пасти, и Господь прият мя. Крепость моя и пение мое Господь, и бысть мне во спасение. Глас радости и спасения в селениих праведных. Десница Господня сотвори силу, десница Господня вознесе мя, десница Господня сотвори силу. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Наказуя наказа мя Господь, смерти же не предаде мя. Отверзите мне врата правды, вшед в ня, исповемся Господеви. Сия врата Господня, праведнии внидут в ня. Исповемся Тебе, яко услышал мя еси и был еси ми во спасение. Камень, егоже небрегоже зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен грядый во имя Господня, благословихом вы из дома Господня. Бог Господь и явися нам, составити праздник во очищающих дорог алтаревых. Бог мой еси Ты, и исповемся Тебе. Бог мой еси Ты, и вознесу Тя. Исповемся Тебе, яко услышал мя еси, и был еси мне во спасение. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодарим Тя, Господи Боже наш, спасение наших, яко вся твориши во благодеяние жизни нашея, яко упокоил еси нас в прешедшем нощном времени, и воздвигл еси нас от ложей наших, и поставил еси нас в поклонение честнаго и славнаго имени Твоего. Темже молимся Тебе, Господи, даждь нам благодать и силу, да сподобимся Тебе пети разумно и молитися непрестанно, и выну к Тебе зрети, Спасителю и Благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующе. Услыши убо и помилуй благоутробне нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги, приими яже по силе нашей благодарения, даждь нам благодать и силу в отверзении уст наших, и научи нас оправданием Твоим, яко что помолимся, яко подобает, и не вемы, аще не Ты, Господи, Духом Твоим Святым наставиши ны. Аще же что согрешихом даже до настоящего часа, словом или делом, или помышлением, волею или неволею, ослаби, остави, прости. Аще бо беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть, у Тебе избавление. Ты еси един свят, помощник крепкий и защититель жизни нашея, и Тя благословим во вся веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешного. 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 Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего креста, и сохрани мя от всякаго зла. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродникам нашим даруй, яже ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощах сущие посети, исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим, милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже пресещают свет лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави я от всякаго обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им, яже ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому, славимому и покланяемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдовах, о сих жалея винна себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Боже мой, помози ми. Со слезами смиренно молю Тя, прешедшая же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь.